Arti y Seren Fach, gan Danielle, Slade. Mae galaeth bach yn bodoli, ac nid yw'n bell iawn oddi wrth i chi ar y ddaear. Galaeth yw hon sy'n cynnwys planedau sy'n mynd ar wyb mewn lliwiau nad ydych wedi gweld eu tebyg erioed o'r blaen. Mae creaduriaid yma sy'n fwy nac mynyddoedd a thrychfilod sy'n llai nag y gallu llygaid eu gweld. Ond y peth pwysicaf yw bod y ser mwyaf hynod ac arbennig i'w gael yma. Ser dymuniadau. Nid yw ser dymuniadau wedi cael eu gwasgaru ar draws yr awyr gyfan. Maent yma yn yr alaeth hon. Mae ser dymuniadau yn ifanc, a'i gwaith nhw yw gwireddu dymuniadau ar gyfer pobl, fel chi. A ydych chi'n gwybod beth sy'n digwydd i seren dymuniadau ar ôl iddi roi ei dymuniad cyntaf? Mae'n disgleirio o'r eiliad honno. Mae disgleirio yn rhywbeth pwysig iawn. Mae'r gallu i ddisgleirio yn byw yn ddwfn yng nghorff y seren, a dim ond un weithred dewr y mae yn ei gymryd i ryddhau. Dyma Arti. Mae Arti yn seren dymuniadau. Mae Arti wrth ei fodd yn chwilio a throelli i sŵn y gerddoriaeth o'i planedau o'i hamgylch. Mae hi'n dwlu edrych ar wyneb hapus y lleuad, ac mae wrth ei bodd yn peintio awyr y nos. Ond yn fwy na ddim, mae Arti yn dwlu cofleidio ei ser mawr. Ond mae problem gan Arti, problem eithaf fawr, sydd wedi bod yn peri iddi gwyno a chwyrnu yn ei rhwystredigaeth. Ni all Arti wireddu ei dymuniad cyntaf. Am fusoedd mae Arti wedi bod yn gwylio'r ser ifanc eraill yn dathlu ei gallu i ddisgleirio. Un dydd cyn bo hir, mae hi'n mwmian i'w hun. Mae hi'n gwneud ei gorau glas, ond weithiau gall bywyd fod yn anodd a bydd pethau yn ei rhwystro. Ser mawr, gweiddodd Arti yn gyffroes wrth i oglais ei bysedd traed. Helo Arti, chwarddodd y seren fawr. Sut wyt ti heddiw? Holoedd y seren fawr arall. Mae hi'n dwlu treulio amser gyda'i ser mawr. Ond yn diweddar, mae rhywbeth wedi bod yn ei rhwystro ac yn gwneud i bethau deimlo'n wahanol. A rhywbeth hwn yw reswm pam bod bywyd bach Arti wedi bod yn anodd iawn. Iosol. Mae gan rhai ser mawr un o'r rhain. Nid oes gan rhai ser mawr un ohonynt. Yn anffodus i Arti, nid yw un o'r ser mawr yn gallu cael gwared ar ei iosol. Creadur aniben a thenau, tebyg i'w fwydiau i'w iosol. Mae'n dywyll ac yn niwlog gyda danedd miniog a llygaid chwyrliog. Nid yw iosol yn greadur da, ac nid yw'n dymuno bod yn dda. Nid yw iosol yn garedig. Mae'n cilwennu ac yn chwerthin trwy dweud, "Rwy ti'n fy angen i," yng nghlist y seren fawr. Mae Arti yn cofio amser pan nad oedd pethau fel hyn. Pan fydd yr iosol yna, nid yw seren fawr yr un peth. Seren fawr, gweiddodd Arti yn gyffroes. Nid yw seren fawr yn ateb. Seren fawr, gweiddodd Arti, ac mae'n goglais bysedd ei draed. Mae'r seren fawr yn grwgnach ac yn cael ei llygaid. Mae Arti yn teimlo'n drist. Wrth i seren fawr arall wylio Arti, mae'n ochneidio ac yn cydio yn gwydyn offer. Mae'r seren arall wastad yn brysur gyda'i offer. Mae'n trwsio pethau, yn diogelu pethau ac yn creu pethau gan defnyddio ei offer. Mae'r offer hyn wedi bod yn defnyddiol iawn i guddio a ysgubor anibendod mae'r iosol wedi ei bod yn ei greu. Beth am beintio? Gwenodd seren fawr arall. Mae peintio yn helpu Arti i deimlo'n well. Beth am ddawnsio? Gwenodd y seren fawr arall. Mae ddawnsio yn helpu Arti i teimlo'n well hefyd. Ond y diwrnod wedyn, mae'r iosol wedi dechrau gwneud trigioni eto. Mae'n taro yn erbyn seren fawr gan beri i Arti deimlo'n benysgafn. Mae'n cnoi tyllau yn y seren fawr ac mae'r dwst yn glanio ar Arti. Mae'r iosol yn chwyrlio ei gwmpas mor gyflym fel ei bod yn gwneud llwybr tywyll gan wanhau golau'r seren fawr. Mae golau Arti wedi gwanhau hefyd. Mae Arti wedi cael digon. Mae seren fawr arall wedi blino. Mae Arti mewn penbleth. Mae seren fawr arall yn sgubo. Rwy ti'n fy atal i rhag ddisgleirio, sgrechiodd Arti ar y seren fawr, gan obeithio y gall y iosol glywed. Ond nid yw'r iosol byth yn clywed. A phan fydd yr iosol yna, nid fydd seren fawr fyth yn clywed y chwaith.
Rydw i'n mynd i stopio di fy hun, meddyliodd Arti. Mae hi'n creu cynlluniau i ddal yr iosl a'i ddaflu ffwrdd. Mae hi'n casglu deunyddiau ac yn creu pethau i brocio'r iosl, i wylltio, ei demptio i ffwrdd. Ond hyd yn oed pan fydd llygedyn o obaith, mae hi'r iosl wastad yn dychwelyd. Un noson gymylog, wrth bacio ei offer, mae'r seren fawr arall yn clywed diferyn o dŵr, ac yna un arall, ac un arall. Mae'n clywed snwffian, Arti sydd ono yn crio. Mae'r seren fawr arall yn teimlo'n drist. Mae'n troi ei offer i lawr ac yn eistedd yn dawel ac yn amynyddgar wrth ymwneud ati. Mae'n rhoi ei law ar law Arti ac yn aros. Nid yw Arti wedi sylwi yn y lle cyntaf. Weithiau, mae'n cymryd ychydig o amser i sylwi bod rhywun yno i chi. O, dywedodd Arti, gan deimlo cywilydd bod rhywun yn ei gwylio. A wyt ti'n iawn, gofynnodd y seren fawr arall. Mae Arti yn siglo ei pen. Na, mae seren fawr arall ac Arti yn cofleidio am amser hir. Nid ydw i'n gallu helpu'r seren fawr. Nid ydw i'n gallu stopio'r iosl. Nid ydw i'n gallu achub y dydd, criodd Arti. Arti, seren ifanc wyt ti. Nid dy waith di yw achub y dydd. Nid dy waith di yw helpu a ddatrys problem yn yr alaeth, dywedodd seren fawr arall. Ond sut fydd hyn i gyd yn diflannu, holodd Arti. Nid ydw i'n gallu addo y bydd popeth yn diflannu, ond rydw i'n gallu addo y bydd pethau ychydig yn well o ddydd i ddydd nawr, gan dy fod wedi dweud wrth rhywun sut wyt ti'n teimlo, gwenodd y seren fawr arall. Nawr, mae angen i ti ganolbwyntio ar dy waith di. Roedd y ddymuniad cyntaf, dywedodd seren fawr arall. Nid yw i'n teimlo'n digon dewr, dywedodd Arti. Dweud nad wyt ti'n iawn yw un o'r pethau dewraf y gallech chi wneud, gwenodd y seren fawr arall. A gyda hynny, mae'r seren fawr arall yn agor ei gwydyn offer. Mae'r holl dwst a oedd wedi bod yn pwyso'n drwm ar Arti yn codi oddi arni ac yn hedfan i mewn i'r gwydyn. Mae Arti yn sychu ei deigrin olaf gan anadlu'n ddwfn, cau ei llygaid a gwrando am ddymuniadau'r daear. Mae hi'n teimlo cryndod, hisian, goleuni gwan a pherfiad. Mae Arti yn disgleirio, mae wedi llwyddo. Mae Arti wedi rhoi ei dymuniad cyntaf. Mae hi'n teimlo mor falch a dewr. Mae Arti yn edrych o'i chwmpas ac yn sylwi ar rhywbeth. Mae'n mwy o ser ifanc yn dechrau disgleirio hefyd. Nid hi oedd yr unig un nad oedd wedi gwireddu ei dymuniad cyntaf wedi'r cyfan. Roedd eraill yn union fel hi. Y noson honno, wrth i Arti fynd i gysgu, mae hi'n meddwl am y cyffro o gwireddu ei dymuniad cyntaf a pha mor ddewr mae wedi bod. Mae hi'n meddwl am yr iosl a'r hyn y mae'n gwneud i'r seren fawr. Mae hi'n teimlo'n drist am eiliad. Mae hi'n hoffi pan fydd yr iosl yn diflannu. Ond mae Arti yn cofio nad yw'n gallu datrys yr holl broblemau y byd, ei fydde hi'n dymuno gallu gwneud hynny, ac mae hynny'n iawn. Mae hi'n gysurus yn ei gwely ac yn clywed llais cyfarwydd a chynnes, sef y seren fawr arall. Mae Arti'n teimlo'n hapus. Nos da, Arti.